Kedamtang ningkan hini aphrang Tungjang Cine Enterprise ahin pen kasonse pon along Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs asaikam ahin pen cherap chetodunsi Binong Vopo pu isi documentary alam arjan paklang ponlo. Alam kan arjan setame penang an chethang ponsi rat atum kelang cheto ponlo. Binong Vopo documentary alam kan arjan aphuthak lamki keklang. Binong Vopo akur kopilo? Tungjang Cine Enterprise atum chini pame pen tong Binong Vopo alam kan arjan kapaklang ma, mate chini pameme pen tong bangso alam kan arjan kapaklanglo ma? Bonta bangso Binong Vopo alam arjan pen ajok non ningkan hini aphi abangke alamki nangklangdetlo. Ahok, bangso alamki keklang lake kedamtang Jangmi niphai 15 arni Kheroni High School along kapadopon Dera Chingrum Amei along pensi bangso Binong Vopo akur kepachokche alamki klangponlo. Tangte Binong Vopo akur kopilo? Ingti ma mate Dera akurlo? Aphrangsi alam kan arjan along Binong Vopo kachethan akur arju sinang. Lake chethan lote isi atomoso ining ta oi meme alamlo. Pi apotlo bong? Neli ke Bijangre Binong Ingti. Bonta West Karbi Anglong Dera arlo Artu Bonglong lapen Langhut arat kaningje kethan ateng ke Binong Vopo lake Dera akur binong. Bonta komane kethan alam karju pen amatsi lam kan arjan along abangke Binong Vopo akur Ingti akur pacheplangdetlo pusi ningje. Pet abangke neli kipu dam atum ke lo. Neli phuphu atum alun angthun ateng pulote neli karjudun longlo. Lapen neli Dera lok kelong bi dobom ahut setame adim aklong theklong lapen bang tomo nangthan atum ta do. Lasi Binong Vopo akur abang ke, binong ke Dera binong lo. Lasi Dera seta Jangreso abangphu bang arnam kepek apotsi alangli bang non pini arni ke ilitum angno Karbi kurpho atum ta arnam pu kroi nangkoklo. Lasi Binong Vopo ke Ingti kali. Binong Vopo ke Ingti kali. Binong Vopo lake Timung Dera asor ave, lake arnam amatsi dokoklo. Lasi Binong Vopo alam arjan kasonse abangke chepakeng vek nangji pusi Rupsing Dera pen ningjepon. Keklang ke Ingti pusi chethan seta Ingti asor ke kali vek lake. Nelitum lok Dera asorsi keplang la Binong Vopo keplang, nihu keplang ke lahelo. Binong Vopo lake adon arap pen danglo, akam aman lapen hem isi rup isi do-et. Lasi Binong Vopo abangke Timung Dera akur veklo. Bangso alam arjan abang chingki chethan pen chepakeng pondet abangsi kenangji pusi Sikari Tisso pen ningjepon. Pune hal ta Karbi atum si klem akam pon, mane ke rolo te kechingdat si keso. Amar hala dak kele bang osong lo ne. La Binong Vopo akur binong pulote la ni katar lip. Kadokave chingvai pen kelong pulote athan aman do-et. Bang ke hem isi ri isi usun lo karli chupo jo punon. Tirim hisap chikimo punon. Dera atum along si do. Pusi la bang ke Dera pu ke tini lor lake jok to lake kham ke un-e. Binong Vopo ke Dera lo. Karbi aphurkimo alam arjan mate documentary film selam ponpe aphrang ahokpet alamthe pen danglok akurjon do-an lang tarlipon pame pensi rat ahongjai along paklang pon nangji. Kali pulote kevangji ove kimi akai atum aphan kapamanghu asonsi nangmandetji. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.